Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат. Бюгюн «Арабызда белгили адамла» деген бериуюбюзню халкъыбызны джыр байлыгъына уллу юлюшюн къошхан, ата джуртун кемсиз бек сюйген Къарачай-Черкесияны халкъ поэти Ёзденланы Сапаргъа 60 джыл толгъанына аталады. Заман къарап къарагъынчы къартлыкъгъа джетдирди. Андан къутулур мадар болмаз дунияны башында. Алай болса да, Сапарны джырлары, назмулары джашлай турадыла. Ёсюп келген тёлю аланы джашауда биргесине элтеди. Къарт да, джаш да Сапарны джырларына тынгыларгъа сюйгенле артыкъ да бек, тенглери, биргесине джашлыкъ джыллары ётгенле аны юбилей концертине ашыгъып келедиле. Аланы бири да Ёзденланы Дахир. Ол кеси да джазыучанды, джырла. Сабийликден бирге ёсгенбиз. Къарнашлабыз, джууукъ къарнашла. Сора бир элде ёсгенбиз, сабийлигибиз бирге ёсгенди. Ол заманда да, эсимде, биз джаш заманыбызда да гитараны бек сюе эди, джазаргъа бек сюе эди, назмула джаза эди, музыка бла кюреше эди. Андан сора кетди заман, къайдам, мен Ростовда окъудум. Андан былайгъа келип ишлеп башлагъан заманым болуп, Черкесскеде, Москвада командировка болуп, бир-эки кере да Сапар литературный институтда окъуй эди, анда, имени Горького. Анда бир-эки кере да болгъанма окъугъан заманда. Тенглери да, орус тенглери да сюе эдиле джырларын да, кесин да. Джырлары уа, не айтайым, джырлары, Ахмат, былай джюрекге кирген джырлалла. Сюймекликни юсюнден. Ариу джырла. Хар джырын алып къарасанг да, былай деп, аман деп айтырча бир джыры джокъду. Барындан да бек къуру мен тюл, кёп, бютеу миллетибиз джаратхан ол джыры, орусча «Подснежники» дейле да, «Джанкъозла» деген джыры. Ма энди ол джыргъа бир 30 джыл болду болур. Ма бюгюн-бюгече да ол джырны мен да сюеме, миллет да сюеди. Сёзлери ариу болса, макъамы ариу болса, кесини да ариу голосу болса, сора джыр да ариу болады. Ол себепден сюйюп тынгылайбыз, тынгылагъан да этерикбиз мындан ары да. Энтда джангы джырла джазар деп ышанабыз. Сапарны концертине къараргъа джаш да, къарт да, таныгъанла, танымагъанла да эшитип келгендиле. Сахнаны джабыуу ачылып, Халкечден Зумрат бла Тамбийланы Рустам келгенлени кёллерин кёлтюре назмула айтдыла. Къарачай-Малкъарны маданият байлыгъына чексиз юлюш къошхан Ёзденланы Сапарны танымагъан, аны джырына тынгыламагъан, аны назмуларыны терен магъанасына эс иймеген хазна адам болмаз дерчабыз. Сапарны джырлары уа бир талай тёлюге да беллау болуп келгендиле. Сапарны джырлары бир талай тёлюге да джашауну керти болумуна кюзгю болуп келгендиле. Сапарны джырлары терслик неди, тюзлюк неди ангыларгъа себеп болуп келгендиле тёлюлеге. Биринчи кере джырланнгандан бери да къарачай-малкъар халкъны аузунда джашайдыла ала. Къарачай-Малкъарны да эрке уланы, йыйнагъы, джыр устасы Ёзденланы Сапар бюгюн бизни юбилейибизде бизни бла болгъанына биз бек къууанабыз. Эртделеден бери да телевидение бла радио болмаса, Сапарны бек кёрюрге ашыгъып, тансыкъ болуп тургъан адамла барла анга. Хо деймисе, Рустам? Хо деген бла да къалмайын, ма быллай джарыкъ кюнюнде, 60 джыллыкъ юбилейинде Сапар бюгюн бизни бла былайда болгъанына бек къууанчлыбыз. Джыры джюреклеге балхам болгъан, джюрек сезимлени джыргъа уста бургъан, сёзю таза сюймекликни уятхан, макъамлары джанкъозланы чакъдыргъан. Керти сёзню джыр бла халкъгъа эшитдирген, тюзлюк неди, терслик неди билдирген, сау миллетге джанкъозланы джырлатхан Ёзденланы Сапар джюрекледе ыз къойгъан. Андан сора Сапарны кесин сахнагъа чакъырдыла. Ол къолуна гитараны алып, джырлап башлады. Сен ёхтемсе, билеме мен аны. Тенг этмейсе джукъну кесинге. Саугъагъа сюймеклик берген джазны. Къысмайса менича бетинге. Саугъагъа сюймеклик берген джазны. Къысмайса менича бетинги, джашыраса, билеме, ол алайды. Менден сора да барды сени биринг. Сенсиз насыб а меннге Къарачайды. Алдаса джюрекни джюрегинг, сенсиз насыб а меннге Къарачайды. Алдаса джюрекни джюрегинг, билмейсе, былай бла кёб бармам. Тартына, уяла аллынга, орамда къуру сени бла мен къалсам. Сормай тиерикме чачынга, орамда къуру сени бла мен къалсам. Сормай тиерикме чачынга, джазгъы чачынгы джазгъы джылыуу. Тюбер мени бла талай джыллагъа, дуниямы сенсиз сейир джазыуу. Кирсиз болмаз къарачай къызлагъа, дуниямы сенсиз сейир джазыуу. Кирсиз болмаз къарачай къызлагъа. Эшитемисе, башха элге кетсенг да, джазыу тюбешдирир бизни. Къарт амма болуб аллыма сен келсенг да, къучакъларыкъма чачынгы сени. Къарт амма болуб аллыма сен келсенг да, къучакъларыкъма чачынгы сени. Сапарны джырларына тынгылаб турлугъунг келеди. Не ючюн десенг, аны джумушакъ ауазы, джырыны назмулары адамланы джюреклерине терен сингиб сагъышландырады. Кеси айтханлай, узакъгъа элтеди, джууукъгъа да келтиреди. Ма аны таныгъанла, билгенле да не айтханларына бир тынгылайыкъ. Эртдеден да сакълай эдик, быллай бир тюбешиу болса деб. Бек къууаныб келгенбиз. Аллах айтса, джангы джырлары да болур. Биринчи джырлаб тебреген джырларындан бери сюйгенбиз биз бу джырчыны. Джырларыны магъанасы да уллуду, салгъан макъамы андан да ариуду. Бир эшитсенг, сёзлери эсингде къалыб кетген джырланы этеди Сапар. Сюйюб тынгылайбыз. Бек фахмулу, бек уста, бек хар неден да неме этген джаш, аламат джаш, миллетин къууандыргъан, Къарачайны да, Малкъарны да кесин сюйдюрген аллай джаш. Бек иги джырлары да барды, иги поэмалары да барды. Сау болсун, Аллах саулукъ берсин, Аллах юйде иесинден къууандырсын. Энтда мындан ары къарачай миллетни, малкъар миллетни джазыулары бла къууандырыб айланыргъа Аллах буюрсун. Джырлары шош, джауча джагъылады, кёб затын да кёзюнге кёргюзтеди джырлары. Аны ючюн болур, макъамын да айтырынг келиб, сёзлерин да хаман эсинге алыб къаласа джырларын. Сау болсун, бек иги джырлары барды. Къуру къартлагъа сый бергени, джашлагъа сый бергени. Сау болсун, кёб джашасын. Быллай джашларыбыз Къарачайда кёб болсунла. Гитчеликден биз ёсгенек бир элде, ол сагъатда джокъ эди сюймеклик эсде. Ёсе келиб мен эследим сени, ариу сени. сыпатынгы, ой, энди уа джашырама атынгы. Кёзюуледе къарасам а сени ариу суратынга, чакъырама сабийликни ызына. Кёзюуледе къарасам а сени ариу суратынга, чакъырама сабийликни ызына. Эсингдемиди, биз чыкъгъан эдик бир кере, джыяйыкъ деп джан къозланы кюн бетге. Мен джыйгъанларымы саулай сеннге саугъагъа бергенем, сен аланы барын тёкгенинг. Сора мен да ачыуланып, джан къозланы теплегенем, сабийликден гюнахлыкъ этгенем. Сабий кюнле бизден кери кетдиле. Бирер мурат ала бизге бердиле. Сен энтта эсде тураса, сюеме, биягъылай, артыкъсыз да джан къозла чакъгъанлай. Чыгъыучанма эринмейин, джаз келгенлей ол кюн бетге, сыртымдан джатама ол джерге. Чыгъыучанма эринмейин, джаз келгенлей ол кюн бетге, сыртымдан джатама ол джерге. Сыртымдан джатама ол джерге. Разы болугъуз. Сапарны алгъышларгъа аны гитчеликден тенги, Къарачай-Черкесия бла Къабарты-Малкъарны халкъ артисти, Къарачай драма театрны директору Гочияланы Русланнга сёз берилди. Награждается Узденов Сапар Мусаевич, народный поэт Карачаево-Черкесской Республики, за высокий профессионализм, значительный вклад в развитие и сохранение культуры Карачаево-Черкесской Республики и в связи с 60-летием со дня рождения. Министр культуры Карачаево-Черкесской Республики Евгамуков. Аллах разы болсун, сау болугъуз. Мен кесим Сапарны эртдеден таныйма. Бек гитче заманымдан бери да таныйма, экибиз да бир элде джашагъанбыз, Джангы Джёгетейде. Аны хар атламларын, хар джюрюгенлерин, затны барын да, барын да кесим кёрюп тургъанма. Сёз ючюн, Къарачайда джырчыла чыкъгъынчыннга дери, былай эстрада халкъы затда биринчи бард болуп, биринчи джырлап башлагъан, телевизорубуз болмагъан сагъатчыкъда, КЧР-ни затны радиола болуучан эле, барыгъыз да биле болурсуз, ол гитче репродукторчукъла хар юйде бола эди. Ма ол алагъа барыгъыз да эм айтылып тургъан джырларын Джанкъозланы юсюнден барыгъыз да эшитгенсиз. Къуру къарачай миллет болмай, мен кесим кёрюп тургъанма, сёз ючюн, ма алайда общежитияда черкес тиширыула затла да, абазала, орусла да: «Ой, Сапар поёт, Сапар поёт», — деп. Ангыламагъанла сёзлерин да. Къарачайча джырласа, аны макъамын, аны ол джырны бере билгенине бары да разы болуп, сейирсинип тынгылап тургъандыла. Энтда бир къарс, энтда бир къарс. Ма, Сапар. Сеннге саугъа. Алгъышлайма энтда бир кере. Энди уа ма бу Сапарны кёлюн кётюрюр ючюн, бусагъат джырлап башлагъанды да, сизни энтда джангы джырлары бла да къууандырлыкъ деп акъылым алайды. Иги джолгъа, бу кече ма бу уллу къууанчда. Сапарны халкъ бек сюйген «Мариям» деген джырын Ёзденланы Зураб джырлайды. Ёзденлени Сапар кёчгюнчюлюкде Азияда уллу юйдегиде туугъанды. Атасы Мусса бла анасы Фатима, джандетли болсунла, сабийлени ач этмей, кече-кюн деб къарамай, урунуб джашагъандыла. Бери къайтыб келгенден сора Джангы Джёгетейде орналадыла. Джашла, къызла да школда окъуйдула, ара ишде урунуб ёседиле. Сапар Москвада Горький атлы литература институтда окъуб баш билим алгъанды. Юй бийчеси Шахризада Киевде культура институтун бошагъанды. Культура, джарыкълыкъ ишледе урунады. Джашлары Азрет-Али бла Тырныауз шахарда джашайдыла бусагъатда. Алай болса да, 60 джыллыкъ юбилейин туугъан джурту Къарачай-Черкесиядан этиб башлагъанды. Сау болсун, джуртун бек сюеди ол. Тюзлек кетелле, кечелле келелле, кече да кетеди, танг белги берсе, мен а не кеталмай, не мында туралмай, ашырып барама заманны терсге. Мен а не кеталмай, не мында туралмай, ашырып барама заманны терсге. Джашауум джарыкъды, къарным да ачды, алай а узакъды менден биреулен. Кюндюз да, кече да мен ачы тилейме. Аллах, сен айырма ол къызны менден. Кюндюз да, кече да мен ачы тилейме. Аллах, сен айырма ол къызны менден. Тауладама бюгюн, кюн ариу болурму? Тауладама бюгюн, ол болур эсе. Мен а шималдама, Къубаннга джырлайма. Нёгерим да джокъду, кесим блама мен. Мен а шималдама, Къубаннга джырлайма. Нёгерим да джокъду, кесим блама мен. Тансыкъдан ёлеме, джыр анга шагъатды. Кесекден барлыкъма мен сени таба, башхагъа алданма, бетинги сен сатма. Бедишлик билесе, джюрекге къама, башхагъа алданма, бетинги сен сатма. Бедишлик билесе, джюрекге къама, джюрекге къама. Ата джуртну сюймеклигинг да, сёз ючюн, бурун заманда ата джуртха сюймекликни ийнакъла бла билдирип тургъанла, тиширыугъа сюймеклиги бла, тиширыугъа, ана болсун, сюйген тиширыу болсун, алайда «Мен сени ёлеме» деп къуру тиширыугъа айтылмагъан, бир да алып, не тюрлюсюн да алып къарагъыз, тюз чам ийнарла къонакъгъа. Тау, таш, агъач сагъынылмай болмайды. Ол бизни бурундан келген къаныбызда болгъан сезимди. Сёз ючюн. Мен да, къайдам, тюрлю-тюрлю затла джазгъанлыгъыма, не заманда да сюймеклик джырны джазама, башха тюрлюсюн джазама. Сора келип, джырны магъанасы ата джуртха келип къалады. ары-бери бурама десем да, джуртну магъанасы уллу болгъанын, аны сабийден башлап къартха дери барыбыз билебиз. Джашагъаныбыз да ахыр кюнюбюз джуртумдан разылыкъ табайым деп. Сёз ючюн, не тюрлю джазыучу да алайгъа келе болур деп акъылым алайды. Энди мен да болумума кёре джуртуму сюерге кюрешгенме, бек сюеме ата джуртуму. Барыбыз да сюебиз. Энди талай джылны тышында да джашайма, алай а тюшлерими къалынында Къарачай эсиме тюшсе, тансыкълайма, сабийчикча къууанама. Джуртум барды. Кесим къайда турсам да, не этсем да, ол ата джуртум, ана тилим деген сезим джюрегими джылытады. Ол мен къошакъ сёзле айтмайма, аны, сёз ючюн, мындан кетгенли бир 15 джыл болады. 1067 джырла назму джазгъанма анда джашагъаныма. Алай аны ачып къарасанг, анда ата джуртсуз бир сёз джокъду. Сапарны кёпдю джырлары. Аланы къайсы бири да кёлюнгю алып, джюрегинге къууанч бередиле. Бизге тауну берген тейри, тауну таулуду иеси. Джигит Минги таулай джашап турсун былай. Биледи джер, биледи кёк, билсин аны бютеу миллет. Джетсин ёлюм джауун, таулу сатмаз тауун. Таулу тауларын, тейрини кесин атынча, юзмей кюн айныча, ай кюннюча бек сюйсюн. Таулу инсанын кесини этин къанынча, юзмей джан санныча, сан джанныча бек сюйсюн. Бек, бек сюйсюн. Джуртла толула дунияда, бири анда, бири мында. Кими тенгиз юсде, кими дангыл тюзде. Минги тауубуз саныбыз, баргъан суулары къаныбыз. Тауда мени джуртум, тауда ахыр отум. Таулу тауларын, тейрини кесин атынча, юзмей кюн айныча, ай кюннюча бек сюйсюн. Таулу инсанын кесини этин къанынча, юзмей джан санныча, сан джанныча бек сюйсюн. Бек, бек сюйсюн. Бек, бек сюйсюн. Разы болугъуз. Разы болугъуз. Джашауну ким да бек сюеди. Сапар аны хар къуру да белгилегенлей, дуния джангырып, тёлюледен тёлюлеге кёче баргъанын айтханлай турады. Бизни миллет да акъыллы болмаса, ол тауланы ичинде ол къыйын джашауда кесин сакълаяллыкъ тюл эди. Адети, тили, ишге бёлюннгени, ол уллу юйдегиле болуп, ёсе келген гитчеге болушуп, тутуп арбаз салып, тутуп къош салып, адети, намысы да ол тауланы ичинде анда сакъланнган. Тюз, ол а адам кеси да билмей тургъанлай, ол ата джуртха сюймекликди бары да. Ата-анагъа сюймеклик. Ол ана тилге сюймекликди. Ана тилге сюймеклик ата журтха сюймекликди. 14 жылны сабийлени юйретгенме. Энди мен профессиональный музыкант тюлме, тюз сёз ючюн. Ма 14 жылны, ма бу жылланы ичинде бек кёп сюрюу да этелле, юйретгенме, юч юйретген жашым айтылгъан Россияда рок-группалада болгъан. Юч жаш. Бири Нальчикде, бири Москвада, бири да Питерде окъугъан этелле. Энди келе-кете тургъанла болгъанла, мен уллу музыкальный образование берип, аллай немелигим болмагъан. Тюз огъай, кесинг билгенинге, кеси тилибизде. Дуниягъа сени сорама, алгъынлай санга къурманма, разылыкъ излейме антыма. Ингирлени кёп сакълатма, кюндюзде да ашыгъама, уй бир жетдирирсен къатыма. Сен менден жукъну аяма, кесинги да сен къызгъанмачы танда. Жашлыгъымы абзыратма, жашаугъа тюрлю къаратмачы танда. Алайсыз да мен арыпма, хар неден да мен къаныпма, жанымы къыйнама, жаным, сен. Мен сени тюшде кёргенлей, этинге этим жетгенлей, нюр жарыкъ урады жаныма. Секирип ёрге тургъанлай, эсими бери жыйгъанлай, нек уятдынг дейме тангыма. Сен менден жукъну аяма, кесинги да сен къызгъанмачы танда. Жашлыгъымы абзыратма, жашаугъа тюрлю къаратмачы танда. Алайсыз да мен арыпма, хар неден да мен къаныпма, жанымы къыйнама, жаным, сен. Ишими мени жарсытма, сансызлыкъ бла бек ачытма, юркютюп къыйнама керексиз. Этмезими къой, этдирме, мийикден былай жекирме, эсни жый болгъунчу мен эссиз. Сен менден жукъну аяма, кесинги да сен къызгъанмачы танда. Жашлыгъымы абзыратма, жашаугъа тюрлю къаратмачы танда. Алайсыз да мен арыпма, хар неден да мен къаныпма, жанымы къыйнама, жаным, сен. Жанымы къыйнама, жаным, сен. Сапарны концертини аягъында анга жазгъан соруулагъа жууап бердиле. Эмда кеси басмадан жангы чыкъгъан «Эс» деген китабындан назмула окъуду. Кече узун, жанат чыракъ, нек жатмайса? Кеч тураса, кюн башладан жылтырай. Къыйынлыгъынг ол не затды, нек айтмайса? Жукъум кёпдю, ёлюп кетсем, Къарачай. Къар тюбюнде сен сын болуп нек тураса, тели жашча кеси аллынга шыбырдай? Къучагъынгы акъгъан къаргъа нек бураса? Къарны кёрмем, ёлюп кетсем, Къарачай. Таула таба хар кюн сайын нек бараса, хар къайда да бирча эсе кюн бла ай? Азаулагъа алай къарап не табаса? Таула кёрмем, ёлюп кетсем, Къарачай. Ёзденлени Сапарны чыгъармачылыкъ иши теренди, байды. Къуру жырлагъан бла къалмай, назмула жазады. Культура-жарыкълыкъ ишле бла кюрешеди. Жаш адамланы искусствогъа юретеди. бизге тауну берген Тейри. Тауну таулуду иеси, джигит минги таулай. Джашап турсун былай. Биледи джер, биледи кёк, билсин аны бютеу миллет. Джетсин ёлюм джауум, таулу сатмаз тауун. Таулу тауларын, Тейрини кесин атынча, юзмей кюн айныча, ай кюннюча бек сюйсюн. Таулу инсанын кесини этин, къанынча, юзмей джан санныча, сан джанныча бек сюйсюн. Бек, бек сюйсюн. Джуртла толула дунияда, бири анда, бири мында. Кими тенгиз юсде, кими джангыл тюзде. Минги тауубуз саныбыз, баргъан суулары къаныбыз. Тауда мени джуртум, тауда ахыр отум. Таулу тауларын, Тейрини кесин атынча, юзмей кюн айныча, ай кюннюча бек сюйсюн. Таулу инсанын кесини этин, къанынча, юзмей джан санныча, сан джанныча бек сюйсюн. Бек, бек сюйсюн.